Se prevé lluvia muy fuerte en el estado de Sonora, así como lluvia fuerte en Chihuahua, Nuevo León, Tamaulipas, Sinaloa, Jalisco, Michoacán, Puebla, Veracruz, Tabasco, Chiapas y Campeche, en las próximas 3 horas. Las imágenes de satélite muestran nubosidad densa con potencial de lluvias muy fuertes en el estado de Sonora, centro y sur, respectivamente. Las zonas de tormentas implican relámpagos, fuertes rachas de viento, torbellinos, turbonadas o tornados, informó la Comisión Nacional del Agua. Se recomienda a la ciudadanía tome sus precauciones.